Barenga bagotenga mugabana Simba agende tutam. Yekange bigara ibere igateba nga tutam. Gerigabana nabanchite. Iganga keye Simba ko boli nga kingwagenda ngeri. Abate yayo mugabana nkogenda. Tuigotora ikabunchali. Omugabane ito Simba twagokire gotogoro konye Christmas na into toli no magoko na mona amache kwabegete eseme yangari konya twararire rocho omugabane igo toigwete buya abangina igo bagogete dera amache no weta para na bogo saba amache onyoronyi omugabane ito genderera iga nane twakomentire chitamu ibere oikaransira no chitora abase kogenda nonye ninye kwetera amaya tokorora mbiya mona asengenjo ogenderete gokora amaya nani nyasa komente chinguru nechisemi no bongaini ogenderete koba monogari wa mogusigo twamanyire ngata konyete mbiya mono Simbaneta ya samarieta ngo kugetu tukamunto korungari asante sana Simbarati okwatoire Christmas na mache ngwesi bitore ngaiga nechipare chirenywe twatabire tutam asamalietane Pauline Kemto Makalio korungeri iga egavana yaito Simbarati tiganya saya akobeko akomente botambe asoko usichira noro ninga mbuyamo na sama cha yangeri etwarire tamache ogachoga tutora onyakobo 2027 buna botambe tutampira break sana soko toye Christmas nyasako siseni okambe miaka 10 amonere gaigangeri nkonyotora masietu anyorire ntogendete koegwa togotanga Simba nere tuonie itoga bonjari